Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad imami ahli al-irfan wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlal daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, wabil khusus kepada sahibul majlis al-munawwar beserta guru-guru yang lain yang berhadir dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan beliau-beliau semuanya Allah panjangkan umur, Allah sehatkan badan beliau, Allah mudahkan semua urusan-urusan beliau, Allah kabulkan semua hajat-hajatnya beliau, amin ya rabbal alamin. Ya ulun muliakan para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus kepala desa Sengayang, dan kepada semua hadirin hadirat jamaah Maulidir Rasul yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, hari ini di pagi yang cerah ini kita bisa berkumpulan di sini untuk menta'zim, untuk mengagungkan, membesarkan, mengingat kembali sejarah yang paling penting di dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa imami kulli mawjud habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam peringatan maulid yang kita selenggarakan ini, tentunya kita berharap ada faedah yang kita dapat. Kada hanya acara maulid itu diadakan sekedar seremonial belaka, kada hanya sekedar acara-acara kayak itu aja, tapi ada yang diambil faedah daripada ini acara. Di antaranya yang sangat kita harapkan seperti yang dikatakan oleh Al-Imam Sultanul Arifin Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau pernah berkata, Imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan, mengomentari tentang masalah maulid. Kata beliau, ma min baitin aw masjidin aw mahallatin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makani wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwani. Ma min baitin, tidak ada daripada satu rumah, kata beliau, au masjidin, ataupun masjid dan sejenisnya, au mahallatin, atau tempat biasa, nah kayak pasar, sekolahan, musalla, itu mahallah namanya, tempat biasa. Di situ quri'a fihi maulidun nabi, dibacakan sejarah kisah Nabi Muhammad. Terserah riwayatnya hendak memakai nama apa. Tadi memakai riwayat Maulid Azab. Maulid Azab yang dikarang oleh Al-Imam Al-Syekh Muhammad Al-Azab Ad-Dimyati. Beliau ini Al-Imam Muhammad Al-Azab, beliau selevel, satu kawan, bakawan lawan Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Bahkan di zaman beliau itu ada 3 serangkai yang sangat mahabbah kepada Rasulullah. 3 serangkai ini mahabbahnya luar biasa lihat lawan Nabi. Satu, Al-Habib Ali yang mengarang Maulid Habsyi. Ini sudah urusan mahabbahnya lawan Rasulullah, kada tanggung-tanggung. Sampai beliau mengatakan, aku nih garing. Apabila sehari aku kada berdapat kekasihku, aku garing. Katakanlah kepada mereka, kata beliau, tidak ada obat. Ada obat di dalam qasidah Wan Nur Yahdil Hairin Atiyauhu.
Sidin berucap kada ada obatnya aja Sidin kecuali fa inna liqa ahbabi qalbi dawauhu. Kecuali obatnya itu bertamuan dengan orang yang dicintainya. Sehari kada bertamuan Rasulullah, Habib Ali sampai mensifati diri beliau nangis darah. Kalau kada melihat Rasulullah, ini kan jurusan mahabbahnya nih, urusan mahabbahnya luar biasa. Ini beliau mengarang Maulid Habsyi. Lalu kawan Sidin itu mengarang Maulid Azab. Syekh Muhammad Al-Azab ini mengarang Maulid Azab yang maulidnya dibacakan di tempat ini tadi. Ini bakawan, ini orang bakawan, sama-sama mahabbah dan sama-sama memiliki ungkapan perasaan yang spesial kepada Rasulullah. Ini Al-Imam Muhammad Al-Azab. Jadi kalau dihitung-hitung umur sejaman aja. Maulid Habsyi lawan Maulid Azab itu sejaman. Nah kawan Sidin berikutnya, beliau tidak mengarang maulid, tapi mengarang kitab-kitab sirah nabawiyah. Itu namanya pasti orang-orang pondok mengenal, Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Itu banyak karangan kitab-kitab Sidin, bahkan kitab salawat spesial, Abdulus Salawat. Ada kitabnya beliau, ada Anwarul Muhammadiyah. Itu kitab unik-unik, bahasanya beliau mensifati kisah Rasulullah. Rami kisahnya di dalam. Nah, bertiga serangga ini sama-sama mahabbah kepada Rasulullah. Ya terserah aja tadi, riwayat maulidnya nama-nama kah dibaca. Anda baca berjanji silahkan. Dede apa lagi berjanji ini? Mau berjanji banyak. Mau berjanji itu bisa, wah ini banyak yang ada bisa Pak. Mbah Hari belajar ya berjanji itu. Nya dua berjanji, ada berjanji nasar. Nasar itu yang biasa belagu kayak orang baca Quran. Abtati'ul imla'a bismiddatil aliyah. Anu apa berjanji nasar awalnya kan gitu. Amun berjanji yang nazam itu ujungnya ni sajak bersajak gitu. Ada Syaraful Anam, jarang juga teman. Di Habau, bisa ada kami di Habau. Di Benua Lawas, seorang Syaraful Anam. Ad-Dibai, tatuha Ad-Dibai ini tatuha karena Habib Ali Al-Habsyi itu Sidin lagi belum bisi maulid seorang, Sidin mengamalkan maulid tiba. Maulid tiba. Kemudian Maulid Habsyi, Maulid Azab, Diyaul Lami' karangan Habib Omar. Ini hanyar benar, orangnya aja masih hidup, masih ada di Tarim. Adingnya Diyaul Lami', adingnya lagi itu maulid paling pendek, namanya Maulid Syarafut Tahur. Alhamdulillahirrahmani arsala bil huda wa dini haqqi mustafahu ahmada. Da juga ujungnya sama Maulid Azab, dada tapi beda teks. Rawinya cuma 4 puting. Di dalam rawi 4 puting itu Habib Omar menyingkat sejarah hidup Nabi dari awal Nabi ada masih berbentuk nur sampai Nabi meninggal dunia, dikisahkan Sidin dalam 4 puting rawi. 4 puting rawi ya, maulid paling handap pada gitu ada lagi. Imbah seputing rawi masyarakat langsung maulid paling handap ya. Jadi ulun bisa membawa maulid itu. Maulid apa? Jurang dia hanya dengar dia kami aja. Itu kan ulun harus rancak berdengar supaya banyak tahu. Jangan nyalahkan karena awak tahu diba lawan Habsyi. Biar orang bawa yang lain maulid apa pulang ya. Hanyar malah lain orang bahari. Seorang umum ada tahu apa ngarannya. Nah makanya sesuai jadah nanti padahkan man qalla ilmuhu katsura qiraduhu. Siapa sedikit ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Itu rumusnya sudah, bila sedikit ilmu ketujuh nyalahkan orang dia. Nah jadi di tempat itu dibacakan maulid Nabi, terserah riwayatnya apa fadilatnya. Illa haffatil malaikatu dzalikal bait. Melainkan malaikat berkumpul di tempat di mana pembacaan maulid. Apa malaikat berkumpul? Wasallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat ini mensolawati, salawatnya malaikat al istighfaru lahum, memintakan ampun bagi yang memiliki itu tempat. Jadi kalau maulidnya di rumah, sarumahan dipintakan ampun oleh malaikat. Kalau maulidnya di masjid, siapa ampun masjid? Ini diampuni Tuhan dosa-dosanya. Siapa ampun masjid? Hebat. Kaum, nah iya keuntungan kaum surangan. Baik guru. Padahal guru kaum luar ada pak. Nah ampun masjid ini maksudnya nang suah menyumbang.
walau 1.000 rupiah, secingit 4 menyumbang. Ngerti lah secingit. Sedikit banget menyumbang. Ada aja kapalin hari ini pemaulidan di sini, dia mintakan ampun dosa-dosanya oleh malaikat. Nah, ya untungnya dia pasti orang bermaulid. Dan kada hanya itu, wa ammahumullahu ta'ala birrahmati waridwan. Allah menyamaratakan rahmat dan keridhaannya di mana di situ diadakan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini harapan kita. Mudah-mudahan nang disambat Imam Jalaluddin As-Suyuti, Tuhan bariakan lawan kita beradaan. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin yang ulun muliakan rahimakumullah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir, ini merupakan peristiwa yang paling unik, yang paling ajaib. Rasulullah belum lahir, kisahnya sudah jauh. Mulai zaman Nabi Adam sudah ada kisah Rasulullah. Sampai ditulis di dalam kitab Taurat, ditulis di dalam kitab Injil, cerita-cerita Nabi Muhammad SAW. Orangnya belum lahir tapi sudah viral. Tidak ada manusia yang paling viral di muka bumi, bahkan sampai ke langit, sampai ke hari kiamat, kecuali Nabi Muhammad. Ini manusia paling viral dia. Berapa miliar kali manusia menyebut nama Nabi Muhammad dalam sehari semalaman. Oh, ngaran kita ada orang nyambat Nabi juga, tapi ngaran Nabi sambat orang tarus. Mana-mana orang nyambat ngaran Nabi itu. Miliaran manusia, triliunan manusia hari-hari nyambat ngaran Rasulullah. Dan kada denang lingo, kada denang dulaknya, bahas salawatan aja orang. Bahkan sampai Nabi itu menyebut di dalam hadisnya beliau, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam atau kama qala. Tidak ada daripada seseorang yang berucap salam lawan aku, ujar Nabi, melainkan Allah mengembalikan rohku untuk menjawab salamnya. Pian pikirakan orang bersalawat lawan Nabi itu kada beambihan di dunia nih. Berarti Nabi itu hidup terus, kada bematian. Jadi mau ada badahkan Nabi mati luput. Karena Nabi ini diberikan Tuhan, bila ada orang ngirim salam, Nabi langsung jawab. Sedangkan nama ngirim salam itu ada terus 24 jam non-stop orang mengirim salam. Berarti Rasulullah itu hidup, kada pematian biar. Ini pun kita caya, hubungan kita, hubungan nang sebelah sana ataunya, ngerti lah sebelah sana, lain kampung sebelah lain, nanti singgung kampung sebelah. Maksud orang sebelah itu yang pahamannya belain lawan kita, yang ada ngerti, mati itu mati, jadinya, yang itu tuh, tubuhannya, kita kada, kita yakin itu hadisnya sahih, riwayat Imam Muslim. Nah, Rasulullah itu dikembalikan roh beliau untuk menjawab salam dari umatnya. Masya Allah benar Rasulullah. Nah, tatkala kelahirannya, karena Nabi ini Rasul yang paling hebat, maka waktu kelahirannya pun alam semesta digembar, gigir alam semesta. Kenapa pakai gigir? Lahirnya sidin, Pak. Macam-macam ciri-cirinya nih adaan. Di antaranya disebutkan kalau di dalam Maulid Al-Azab itu disebut di tahun kelahiran Rasulullah itu semuanya bibinian beranak lalakian. Zaman itu bila beranak bibinian terhina. Bila nang keluar nih binian anaknya itu dikubur hidup-hidup. Tapi mukjizatnya Rasulullah waktu sidin tahun di mana Rasulullah lahir 12 Rabiul Awal tahun gajah 571 Masehi. Itu semuaan bibinian di seluruh penjuru bumi beranak lalakian. Nang tapa imbe tahun kelahiran Rasulullah. Itu dalam Maulid Azab ada fi amihi kullun nisa'i karamatan lil Mustafa hamalat dzukuran rusyada. Di tahun itu binian berdetaan beranak lalaki. Tidak ada beranak bibini. Tahun itu bebas semuanya, kada ada dengar orang mengubur bayi hidup-hidup. Tidak, karena lahir lakian. Nah, jaganya nang lahir binian bisa patak bulannya, habis patak bulannya. Ini kawakah dibuangi anunya nih, efeknya operator sound system. Efeknya nih dibuangi sedikit. Mbah tuh volumenya naik akan, mau kada story. Mana operatornya mana? Di luar kah? Di luar. Yang efeknya nang au-au itu nah itu masih. Ini kawan dinyaringin lagi lah supaya suara ulun kada kalah lawan kakanak.
anak tidak tumpurnya. Inggih, entar laulan marintah lah. Nya acara ni bila sun sistem kada baik, gagal acara. Bila sun sistem baik, sukses ngarannya. Ni jar guru Zaini di Luar Baho, di Lok Baho kan sidin madehe. Rohnya acara di zaman ini sun sistem baik. Mun sun sistem kada baik, biar Habib Umar berceramah, gagal biar. Wadah wali terbesar di dunia nih, anu nih ulama yang masuk kalibernya luar biasa. Sidin berceramah tapi sun sistem rusak, tak gagal acara. Nah, ya tak, ya sudah. Ya cek. Nah masih ada sedikit. Coba buangi pang lagi, sedikit dibuangikan. Cek. Asawat 200 kali nyoba cek. Cair. cek terus disempat. Nah, jadi di zaman Rasulullah itu waktu Sidin lahir banyak keajaiban yang terjadi. Di antaranya samuaan akan-akan nang keluar zaman itu dilahirkan lalakian berarti jenis kelaminnya. Di antaranya lagi disebut waktu Rasulullah lahir itu Al Habib Ali nyebut dalam maulidnya wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah. Semua binatang bisa berbicara dengan bahasa nang kawa dipaham oleh manusia. Binatang waktu malam itu pepandiran sampai guru bahari ngisahkan Abu Jahal itu jisirin begaduh hayam. Nah storeng kalau lo angkat anunya pas saya dah, efeknya hilang dah, ya pas saja. Anunya volumenya jatuh lagi, supaya kada story. Ya, sip, jangan digetok lagi. Jahal tuh jar guru begaduh hayam sih Ben, begaduh hayam. Pas malaman 12 Rabiul Awal, hayam Abu Jahal tuh bekungkuak, lain pada rajin. Lain sampai nang pungkuaknya itu disebut dalam kitab Ni'matul Kubra. Qad wulidan nabiyul muntadhar. Ujar hayam. Rajin itu kan kayak itu aja kan rajin tuh. Mahirip guru ebian aja. Wane nyember tampar orang. Gaya jalan tapi bujuran ya Habib Mustafa. Bakungkuaknya qad wulidan nabiyul muntadhar. Qad sungguh wulida dilahirkan an-nabiyyu nabi al-muntadhar yang ditunggu-tunggu. Ini nabi nang dihadangina muncul dah hari ini ke dunia. Semuaan binatang itu ucapannya. Semuaan. Ya Abu Jahal tuh guru ngisahkan bahari kayak ini ingat benar ulun. Abu Jahal tuh sampai bercita-cita, larang ayam pun esok mun jual nih. Ngeren mata duitan masih ahal nih kan. Mata duitan orangnya. Sampai kayak itu dah mahayal Abu Jahal nih. Esok kubuah ke pasar nih, asli larang nih. Lain pada rajin kungkuak. Sekali tuntung Rasulullah lahir siangnya ada lagi suara anak itu berhimbat menyuruh hayam berkungkuak. Tatapnya lagi nadi sambat. Ada lagi nya menyambat qad wulidan nabiyul muntadhar. Yaitu kejadian zaman Rasulullah. Ajaib ngarannya. Sampai disebut rahatil atyaru tashdu fi layalil maulidi. Burung-burung berkicau. Kicauan dia yang menyambat qad wulidan nabiyul muntadhar. Waktu malam lahirnya Rasulullah, ini keajaiban. Ada lagi disebut keajaiban Rasulullah awwalu fadilatil mu'jizat dalam Maulid Ad-Dibai. Awwalu fadilatil mu'jizat bi khumudi nari Faris. Awal-awal mukjizat yang ditampaikan Tuhan ketika lahirnya Rasulullah itu padamnya api yang ada di Faris. Faris itu mana ya? Faris itu di mana? Prancis guru aja lain. Faris di situ Iran. Al-Farisi, Salman Al-Farisi, bukan orang Prancis Salman. Lain nang usine orang lain. Salman Al-Farisi itu Salman orang Iran. Di Iran tuh ada namanya Paris. Nah, Paris. Di situ mereka menyembah api, orang Majusi. Jadi waktu Rasulullah lahir, api itu 1000 tahun kada suah padam. Waktu Rasulullah lahir, beangin kada, nang apa-apa kada ada, timbul top aja. Minek bukannya Tuhan mati. Minek bukannya mikirkan apa bisa Tuhan ini beribu-ribu tahun kan sumpah. Tiba-tiba Tuhan hari ini hilang. Ada apa nih di dunia nih, kejadian apa? Lu gembar Tuhan mati aja seekong. Tuhan pajah gigir beritaan. Abud ini di malam kelahiran Rasulullah kejadian.
Nah, sampai disambung lagi berikutnya wasuqutis syurafat. Tadi kan bi khumudi nari faris wasuqutis syurafat. Kalau dalam kitab Anwarul Muhammadiyah redaksinya wasuqutu arba'a asyarata syurfatan min syurafatih. Ketika Rasulullah lahir, istana yang dibanggakan oleh orang kafir di Paris itu, di Kisra itu berdekatan juga, letaknya dengan di daerah Iran situ juga. Ada istana yang megah, bangunannya luar biasa, kadada nang kawa manandingi. Istana itu disebut Kisra. Istana Kisra, megah luar biasa. Ini jadi kebanggaan orang-orang kafir zaman itu, sampai mereka bertapak dada. Nah, dada nang kawa maalahkan kami. Nih bangunan nih kami jangan kau maulah, Tuhanmu dah kawa parai. Baitullah pun kada harat bahari. Bahari mana ada harat Baitullah? Wah ini benar ya, harat kan bekain sutra macam-macam. Bahari biasa, bahkan batu itu kada betutup. Kada betutup zaman itu, sampai orang kafir. Nah, nih ampun kami nah harat, nah istana kami lihatin nah. Di dalamnya itu ada syurafat. Syurafat itu sebagian memaknai ada nama dahakan tihang, ada nama dahakan singgasana, tapi ulun lebih condong ke singgasana. Jadi ibaratnya nih kan kursi raja, ibaratnya ini apa ini rihal ini. Jadi misalnya sini kursi raja, singgasana megah, lalu kena dihiga ada kursi ratu. Di kiri kanan kan bisa raja tuh jarang berbini sekong, banyak bininya biasanya. Ada kursi ratu kiri kanan, karena ada lagi kursi pangeran-pangerannya, karena ada lagi kursi singgasana bubuhan penasihat-penasihat kerajaan. Itu bersusun. Nah jumlahnya itu 14 buting. Nang kursi bubuhan tutuha kepala agoynya nang bedahi-dahinya nih 14 buting kursi nang megah itu, nang bubuhan yang ini nang betapak dada nah sombong banget para sapa ianya di dunia. Saat lahirnya Rasulullah sukut langsung gedebauan rabahan, gedebauan pantai lah kok lain gedembaan pantai situ Kota Baru gedebauan nah tajung kalak kursi ini rabahan. Kalau ibarat tihang, maknanya tihang itu tihangnya rabah, runtuh kerajaan itu jadinya. Tapi ulun lebih condong ke singgasana tadi, artinya kedudukan orang-orang sombong, rabahan, rahatan Rasulullah lahir. Ini keajaiban, istana yang begitu dibanggakan oleh orang kafir saat itu rabah waktu Rasulullah lahir. Kata ulama-ulama ahli hakikat, mereka menjalurkan ini kejadian kepada diri kita pribadi, kepada diri kita masing-masing. Kata ulama hakikat, lihat waktu Rasulullah datang ke muka bumi, waktu Rasulullah lahir ke muka bumi, itu kekafiran roboh. Mun dimasukkan ke awak kita, asal usul awak manusia sifatnya ketujuh menantang Allah. Sifat umum manusia ketujuh membangkang perintah Tuhannya. Ini sifat umum. Nah karena masalah baik atau kadanya itu dudi urusannya umum dulu. Kebanyakan manusia sifatnya membangkang lawan Tuhan. Ini simbol kekafiran ada dalam diri ngarannya. Mulai kepala sampai batis bisa mengkufuri nikmat Tuhan. Nah di dalam diri ini pula ada 14 buting singgasana yang bisa menentang Tuhan. Di istana tadi ampun orang kafir itu 14 buting singgasananya. Dalam diri kita pun ada 14 buting nangka 7 menantang Tuhan. 7 kawa dilihat, 7 kada bisa dilihat. Itu ada dalam diri kita. Nah, apa-apa nama menentangnya? Pertama, nang bisa menentang Allah di awak kita, ainun, mata. Matanya rancak bahwa Allah Tuhan. Di mana bahwa itu dilarang. Rancak menentang, nang paling rancak di mata ini karena di mata barangnya latihan. Nah karena di mata, makanya latihan itu bila nangis masuk ke mata. Bahwa bibinian to simbol bahwa bibinian banyak dosa dikutuk.
Nggih, kena aja dari bahasa. Mata, apa? Bagaimana? Satu, dua. Ini di sini ada suara. Satu, dua. Mana apa pulang? Mata, nah situ warau bunyi nah. Sini gak ada nih. Sini nih, ada talinya lah. Ini nang di muka ini nih. Ada bersuara. Macam-macam. Ya kayak itu wah, puasnya aja tuh hari puasnya. Cek satu, dua. Ini ada bunyi lagi nih. Ada bunyi. Mata itu bisa menentang Tuhan. Contohnya apa ya? Mata nih, melihat bibinian nang ada mahram lawan kita. Melihat dengan pandangan syahwat dosa. Melihat apa lagi lah? Sebaliknya kayak itu juga. Melihat lalakian, binian atau binian melihat lakian nang kada mahram lawan inya kada bebaju, itu dosa sebujurnya. Nah makanya kita lalaki ini kemana-mana jangan kada bebaju. Wah guru aurat lalaki itu kan mulai pusat sampai lutut itu sembahyang. Aurat dalam sembahyang, di luar sembahyang tetap dituntut pakai baju. Buka kitab Taqriratus Sadidah tuh. Jelas kisah aurat di situ. Kisah aurat jelas benar. Jadi aurat lalakian bilanya kada berbaju hadapan bibini nang kada mahram itu dosa. Si lalakinya berdosa, biniannya nang malihat pun dosa aja. Cuma kelasnya dosa kecil. Kelasnya dosa kecil itu. Banyak dosa-dosa mata. Contohnya dosa mata ini lagi. Melihat isi rumah orang kada beizin. Dosa. Nalutok lawang. Assalamualaikum. Kata lutok kan. Nyengok di kaca. Aden ke orangnya. Nama itinggi ke dalam tu haram. Kada beizin. Jangan dijenguk-jenguk. Ngatuk-ngatuk. Ini menjenguk-jenguk. Nah aja. Nah, lamari hanyar pulang, betul. Nah, ini haram gitu. Karena statusnya menjenguk rumah orang kada beizin. Apalagi mengunyor naik sampai ke kamar, sampai ke padu dijenguki. Sudah tahu dibesa lalu mana? Kada tahu dibesa artinya apa? Kada tahu dibesa. Nah, nih, Mak, tadi mau tadi nih. Anu kabelnya lah. Enggak. Pada tahu dibasa, dan tahu diadab, dan tahu disupan. Arannya, nih mata kita, nah jadi itu. Nah. Nah mata kita ini bisa berdosa. Banyak dosanya mata. Apalagi wajah ini pian Kemana-mana nih, tak kawak ada berdosa mata nih. Jadi kemana-mana tuh tasbih jangan dipisah. Bila tatamu nak ada baik, astagfirullah. Kan kayak itu langsung. Cuma umat Nabi Muhammad ini diberi khususan. Amun talihat halal aja. Amun bakurinah melihat ini haram. Makanya nazratul ula lak watsani alaik. Pandangan pertama rezeki. Pandangan kedua, nah ini musibah. Untuk mulaan, kalau si motor kan si umanya si Iyak merahat betunduk. Nah, tunduk. Kelihatan anu gunung Himalaya. Misalnya kan kita tak lihat nih rezeki gitu. Tapi bila memiliki anu tanggungnya, memiliki bahasanya. Nah ini dosa gitu. Dosa. Apalagi sawat mau hulut lah hati-hati, mau hulut gempong aja istighfar sambil melihat ya. Astagfirullah. Mau hulut karena kita mau hulut ganda risikonya. Jangan mudi-mudi lah kelakuan lah. Mata, satu mata bisa menentang Allah. Dua, udhunun, talinga. Talinga ini bisa menentang Allah. Apabila telinga menentang Allah, inya menentangnya dengan cara mendengar yang diharamkan Allah. Mendengar ghibah, mendengar namimah. Tujuh banget mendengar mereka kayak itu. Ada orang anjur antar pantir, menalinga. Nalinga. Ketujuh benar, ada orang bangkusip, menalinga. Nyeyang. Kumedahkan. Tahukah tuh bini si anu tuh betianan pulang? Iya lah, disebut. Orang belaki, kata sarah orang, ada betianan, kata sarah. Orang belaki lah, lain kata belaki. Kata belaki betianan kan gigir ya. Anu maklum lah gigir kata belaki. Belaki apa gigir?
Orang belaki salah orang, ada apabila kebetulan nyucul. Itu ampun orang mana itu sudah. Nah, paling 7 mendengar ghibah, mendengar namimah, mendengar sesuatu yang bisa melalaikan kepada Allah, termasuk alat-alat musik, lagu-lagu yang melalaikan kepada Allah. Bila didengar dosa telinga kita. Memang statusnya dosa kecil, tapi mun karancakan halus-halus tatumpuk gendal juga, Mungkin ada ditobati di istighfari. Lagu-lagu wayang ini itu rata-rata maulah telinga kita ini dosa. Lagu-lagu ini ada lagu Tempo tahun berapa itu lagu Mulan. Aku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara pacaran. Itu lagu pintar kau mal kan? Orang mau awak betianan tuh berenai. Ya awak betianan pada gara-gara pacaran sudah 3 bulan. Umul ngarannya. Pada pintar, orang betianan tuh berenai kayak itu. Ini kada, dah aku hamil duluan sudah 3 bulan. Siapa penyanyinya gitu alam teh? Ada boleh yang disampaikan enggak? Karena menguya orang pulang aja. Pokoknya ada lagu, nah itu lagu kada waras itu. Lagu kada waras. Atau lagu yang sifatnya membangkitkan syahwat. Nang penyanyi ini punya suara menggilok-gilok kayak walut. Suara jadi nang dengar nih aja dengar kajung dah. Oh belang-belangan aja dah. Supaya paham kayak itu nah. Kita kada mengerti. Biar dengar lagu nang kayak itu error dah utak aja. Error dah. Itu haram didengari lagu-lagu nang kayak itu. Lagi kanak-kanak di TikTok tuh juga dah. Nang ke TikTok berjugit nang muka ke belakang. Sorong Sinta. Lagunya apa? Makarim. Katakan tahu ada lagu Makarim. Berjugit di jembatan Basir situ berjugit. Tanpa pala benar. Lagu-lagu ini tuh bahasa ulunnya nih, bahasa ulun banyak nang kada lagi mengandung pendidikan. Bahkan lagunya cenderung maulah telinga kita dosa. Ini rata-rata lagu-lagu ini. Beda dengan lagu-lagu era tahun 90-an. Itu Masya Allah, kayak Haji Rumah Irama. Lagu Kai itu banyak mengandung nasihat, banyak mengandung dakwah. Coba lihat lagu Kai. Bila Kai penyanyi lagu itu, kita keingatan untuk akhirat. Jadi santapan cacing tanah. Haji Rumah Irama. Dung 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 dung. Musiknya apa? Ayo lagu jadi santapan cacing tanah tuh. Pikirkan dia lagi nang hidup nyaman, guring, lagi hidup ada pasangan, sekali masuk di rumah irama ke kubur, jadi santapan cacing tanah. Ini lagu mengingatkan non mati. Mendengar lagu itu ingat non mati, bagus syaratnya. Berarti lagu itu tidak apa-apa didengar karena menjadi nasihat untuk telinga kita. Kan lagu kait. Bila sidang mengisahkan kisah permainan, singgung bukan permainan kan, jadi dapat nasihat bukan permainan. Judi menjanjikan kekayaan. Ada nahnya ujungnya udah sesanatnya ke itu kayak mau mengurangi sanatnya mutasil ila rumah irama. Kada gegembak atau kada demun kotek mutasil semuanya sanatnya. Memang kayak itu juga pian putar, tapi lagunya kan mengandung nasihat papadah bagus. Lagu Nini Ilpi Sukaisih itu mengandung nasihat. Nantoha-toha ingat lagu Nini Ilpi Sukaisih. Ilpi Sukaisih ada bisi lagu sebuah nama tertulis di hatiku, dalam membekas tak mudah terhapuskan. Indah namanya, hai seindah orangnya, bila ku sebut hai terbayang wajahnya. Karena dia aku bisa tertawa, karena dia aku bisa bahagia. Jerseden. Ayo pian dalami maknanya. Pian jangan sekedar mendengar aja, coba dalami maknanya. Sambungkan lagu itu ke Rasulullah, nyambung gak? Sebuah nama tertulis di hatiku, nama Nabi Muhammad. Dalam membekas tak mudah terhapuskan, kuat menancap di dalam dada nama Nabi Muhammad. Indah namanya, hai seindah orangnya. Namanya Muhammad artinya orang yang selalu dipuji-puji. Orangnya dasar luar biasa, bungasnya, akhlaknya, mulianya. Ayo, karena dia aku bisa tertawa. Berkat Rasulullah kita kawan tertawa.
Karena dia aku bisa bahagia. Berkat Rasulullah kita kau bahagia. Coba jaga kata dari Rasulullah. Karena bacang bahagia kita. Itu lagu ini yang disukai sih. Maknanya nak itu. Walaupun Sidin bernyanyi itu tujuannya gesan pacaran Sidin. Tapi dilayaukan ke Rasulullah kawa. Karena nyambung ya antara si umat dengan nabinya, nyambung saling mencintai. Lalu diungkapkan dengan lagu itu. Ada masalah. Lagu orang bahari. Acil Lipita Mala. Itu bisi lagu yang mengingatkan kepada Rasulullah. Lagu Acil Lipita Mala. Mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apapun teringat padamu kekasihku. Hendak makan keingatan Nabi, mau baca Allah mabarik lana, mau baca Bismillah, mau nangkat ingat Nabi yang menggaus makan. Ngerti lah menggaus tadi panglindung kucing berdudung. Wah ada kisah nasi deh. Bismillah orang ingat Nabi makan. Nabi makannya tidak makan kecuali lapar dan berhenti sebelum kenyang. Itu makan Rasulullah. Tapi kalau kita kita bila kada sampai ke pinggang nasi, bila kada sampai ke pinggang, kada sampai ke pohon gulu joran Tuhan. Mau nasi kada sampai ke pohon gulu jaga dampeh belum. Nasi itu sampai taruh sa pohon gulu. Muka ada sampai jalan mana naguk. Nah, itu orang Tuhan pintar bahasanya, bahasa orang Tuhan. Amun hendak guring ingat Rasulullah. Mau tuh tak baca bismillahirrahmanirrahim ahya wa amut. Mun kada ingat Rasulullah blek timba di awak. Guring. Itu kan ingat Rasulullah. Anto lagu orang bahari. Lagu Angah Rita Sugierto. Itu Angah gitu, mau Marina orang aja. Angah Rita Sugierto itu banyak juga isi lagu yang sifatnya pelajaran. Di antaranya Rita Sugierto memberi pelajaran kepada ibu-ibu yang sudah belaki. Nyatai ibu-ibu itu udah belaki leh. Bibinian yang sudah belaki itu dilajari Sidin supaya jadi bini-bini yang solehah. Apa caranya? Di antaranya disebut dalam lagu Sidin. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Itu bini nang solehah. Cila, dengar kah? Telinga. Bini nang solehah tuh mau menulakakan laki tulak begawe. Laki hendak tulak begawe emanya, aku hendak tulak begawe. Nah nulakakan ke higalawang tuh. Begambat abahnya lah, habis bensin isi mun rabah bangun kan gitu. Ditulakakan maksudnya lawan laki itu nah bagus-bagus kayak itu higalawang. Ini binian nang solehah. Amun binian nang kada solehah, nang salahah nah. Amun binian nang salahah tuh ngalehai. Aku hendak tulak majalah, tulak hasitu. Hei tadi aku nyuruh tulak. Ini parai lalu bini nang kene. Orang laki itu diantarakan ke higalawang kan itu Rita Sugierto. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Batinya menulakakan hitang lawang. Itu melajari binian supaya jadi bini nang solehah. Sampai Sidin menyambung lagunya. Ku tak mengharapkan oleh-oleh emas permata dan juga uang, tapi yang ku harap engkau pulang. Apa lagi lah? Tetap di dalam kesetiaan. Kayak itu toh. Aku jar biniannya abahnya pokoknya hati-hati biar di jalan ulun kada mengharapkan duit, kada mengharapkan emas permata dan juga uang. Nang ku harapkan pian bulik pulang. Tapi laki kada buat duit amok juga. Salah juga karena gitu. Bujuran ulakkan tapi laki kada buat duit gerundong juga. Maram saya itu meletok deh. Nah ini dah bang, ini solehah semuanya insyaallah. Amin. Dan sampai Sidin memadahi apa ngarannya nih bini nang solehah tuh takutan kalau kau pindah laki ini macam-macam di jalan. Dirimu bagaikan layang-layang, ku lepas tali benang ku genggam. Semakin melayang kau di awan, semakin takut ku kehilangan. Bini nang solehah takutan lawan laki muntulah jauh benar. Kalau ku hilang bini yang solehah gitu, kenapa bisa hilang lagi deh? Orang jeble banyak. Itu bisa hilang aja kalau hanyut tengah jalan laki.
Jadi nengalih jajilai, makanya hubungan piantona lawan laki baik-baik. Jangan salang laki bekahandak kada dikabulakan. Tuhok babu puluh kali gawil di paham. Jangan servis baik-baik laki itu. Laki ini kunci surga pian. Pian itu rahatan bujang, kunci surga terletak di kuitan. Bila kuitan pian ridho, kunci surga dapat sudah. Tapi bila sudah ijab kabul, ulun terima jurang manikahi si Aloh Dangkap binti Utuh Garbus dengan mahar saano, itu berpindah kunci surga utama pian di laki kuitan nomor 2. Yaitu makanya bila terbentur perintah laki lawan perintah bini, pian wajib dahulukan perintah laki, perintah laki perintah bini, perintah laki lawan perintah kuitan. Tapa imbai, pian wajib mendahulukan laki. Nang jadi kuitan harus paham. Kayak itu aturan Islam, jangan menyumpah-nyumpah. Or laki hal yang nanti didahulukan, kuitan diapain? Nah ini kuitan kada paham agama ngarannya. Makanya talinga dihawasakan supaya paham. Ada majelis didatangi. Ini ada majelis betuhok panitia bahalulung bahasa saro dijadi tengen. Itu kada paham ngarannya. Nuntut ilmu itu kada salang disuruh. Nuntut ilmu itu kada salang digasak. Sadar diri, utlubul ilma, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nuntut ilmu itu fardu ain bagi orang Islam. Wajib sebelum mati 3 menguasai fikih, paham, tauhid, paham, tasawuf, paham. Bila nanti gani sudah belajar, marah lagi hendak mati. Akon kan? Dakon jujur aja maksudnya tumun mati cukup sesanguan. Yang ini belajar fikih kada, besok ke kami bebereng, buudu kada tahu, mandi wajib niat dia dah tahu. Udah tahu ngaran di rumah tuh ngarannya ada di rumah kan. Salama ada lawan Usman. Bila ada nusia 7 adu domba, 7 ma'adu domba orang anjur terpandir patut dicurigai. Jangan-jangan abahnya bahari kawin kada soh. Itu menyebut ulama dalam kitab Imam Haddad Nasihat Diniyah. Nah, makanya orang anak-anak nang terlahir dari pernikahan yang bujur itu kada baca ma'adu domba, dihalangi oleh Allah Ta'ala. Hanya kada mau sifat adu domba. Tapi kalau sudah anak hasil zina, ini bisa berkemungkinan besar jadi pengadu domba. Nauzubillah min dzalik. Ini muntung macam-macam bisa tersalah. Kemudian yang keempat, tangan. Apa? Mambil beturang, napak burit orang, jentik talinga orang, macam-macam dan kias yang lain-lainnya yang sudah kita paham nanti haramkan tangan ini menjapainya. 4 sudah, 5 nya laju aja turun ke bawah ini laju Yang kelima batnun, parut ini bisa menentang Allah. Menentangnya lewat ia memasukkan makanan-makanan yang syubhat dan haram. Padahal kan Rasulullah menyebutkan innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Nang halal itu jelas, nang haram itu jelas. Sedangkan antara halal dan haram itu umurun mushtabihat, perkara yang samar-samar. Nang disebutkan di bawahnya, faman waqa'a bisyubuhat waqa'a fil haram. Siapa yang terjatuh ke dalam syubhat berarti terjatuh pada yang haram. Pahamannya muntah dapat nang syubhat tinggalkan aja. Jangan diambil, jangan dipakai, jangan dimakan. Syubhat itu dijauhi karena itu waqa'a fil haram, jadi jatuh kepada yang haram. Ini parut. Kemudian turun ke bawah, parjun tuh rohnya mati. Bila pian membaca parjun maknanya kelapangan. Bila pian membaca parjun maknanya kamaluan. Makanya hati-hati menyair nang kullu baitin anta sakinuhu ta. Laisa muhtajin ila suruji. Kan ada kalau kullu yaumin nartaji farajan rabbi ajil minka bil faraji. Kan gitu nang bujur. Kullu kulla yaumin bukan kullu. Bila tulisan di buku kullu jar guru bujuri kulla. Pada tiap-tiap hari maknanya kulla, jadi dzarab zaman. Jadi apa namanya pada waktu itu. Kulla yaumin, tiap-tiap hari nartaji kita berharap farajan kelapangan. Rabbi wahai Tuhan ajil minka, lapangkanlah daripada engkau bil faraji, engkau memberikan kelapangan engkau berikan daripada engkau berikan kepada kami bil faraji, kelapangan itu diberikan lawan kami. Nah, minta faraji, tapi bila pian baca
Rabbi ajil minka bil farji. Nah, camohan. Ya Allah, lah kasih nah datangiakan kamaluan kasini. Nah kawin ngaran ini. Lalu nyanyok maknanya pada baik. Nah itu farjun kamaluan. Bisa berdosa, apa? Berzina. Di akhir zaman kada pacang terjadi kiamat kecuali zina merajalela di mana-mana. Sampai orang berzina di pinggir jalan raya kada sopan lagi. Sudah kada terjadi, sudah di Amerika. Pinggir jalan raya, betunggangan kayak di Jepun. Ada tahu urusan. Sudah terjadi, berarti hadis Nabi itu bujur. Wadah kita alhamdulillah wa naudzubillahi min dzalik. Yang sampai terjadi kita melihat di lain sudah. Sampai ngarannya berarti kiamat itu parah sudah. Parah. Nah, berzina bisa, liwat itu apa ya? Lalu liwat itu maknanya berhubungan lelaki sama pada lelaki, liwat. Atau dikategorikan liwat itu sama apa namanya, laki menyetubuhi bini di lubang nang di belakang, itu liwat juga sebutannya. Haram, sihak itu binian sama pada binian, haram, bagian daripada zina. Ya hati-hatilah tentang manusia transgender. Ini kan banyak ada transgender. Artinya berubah bahari nyane apa ngarannya arba'in ngaran. Maaf lah mau ada sama. Ini kadang-kadang contoh aja bang. Bahari ngaran arba'in. Wah ini arba'inah. Beganti ngarannya kayak itu nah. Beganti. Jadi bahari ngarannya tuh arba'in. Wah ini jadi arba'inah. Maka membuka pulang. Pokoknya itulah nah kata nang lemah gemulai katanya aja anak begunting nampak aja masuk bacancang ke bacatok aja nak bacancang nak bacatok aja punya sekong dicancang dah kau dicetok dah kuat timpas dia kita sakalai ada bacancang ada bacatok. Jadi ini banyak yang berubah kayak itu tuh. Itu nyata banget. Itu bahkan sampai disebut dalam rasam parukunan itu termasuk yang membatalkan syahadat. Pahamannya murtad, mengganti apa namanya, menolak takbir Allah. Inya diciptakan jadi lelaki, timbul bobah jadi bibini. Itu murtad dia. Di pahamannya kada Islam lagi orang kayak itu. Kesengnya jadi Islam KTP. Cuma di hadapan Allah inya kada Islam lagi, murtad, keluar dari agama. Nah kemudian yang ke-7, mata, telinga, lisan, tangan, parut, kemaluan, betis, rijlun, betis bisa menentang Allah. Kemana? Inya berjalan-jalan ke tempat maksiat. Betis ini dibawa berjalan ke tempat yang kada baik, dosa. Ini bisa menentang Allah. Nah 7 berikutnya itu terletak di dalam hati yang disebut latifah. Latifah itu maknanya sangat kecil, kada kawa dilihat, saking halusnya lalu disambat latifah, supaya nyaman menyambat lalu disambat latifah. Di dalam hati andakannya ada 7. Ulun kada ingat letaknya, ada 2 jari di atas susu kiri, ada 2 jari di bawah susu kiri, ada di 2 jari di atas susu kanan, 2 jari di bawah susu kanan. Sampai itu ada di seluruh tubuh, ada di dahi sini andakannya. Namanya latifatul qalbi, latifatul sirri, latifatul roh, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsu natiqah, latifatul kullu jasad. 7 itu andakannya di dalam, dan pian kada sok melihat. Tapi nang 14 berataan ini semuanya bisa menentang Allah Ta'ala. Ketika Rasulullah lahir, kembali ke kisah maulid, istana tadi begoncang istana irtijaj Iwanu Kisra wa suqutu 14 syurfatan min syurafatih. Ibah begoncang istananya, rabah singgasana na 14 ketika Rasulullah lahir. Dalam diri kita pun demikian. Apabila diri ini sudah dimasuki oleh ilmu Nabi Muhammad, maka kekufuran di dalam diri ini akan bergoncang. 14 anggota yang ada di tubuh kita akan tunduk menghadap Allah tatkala ilmu Rasulullah bersemayam di dalam diri. Yaitu dipaham oleh ulama-ulama hakikat, layau ke dalam diri kita. Bila mukjizat Rasulullah tampus ke dalam diri kita, maka diri kita ini dipaksa oleh Allah untuk taat kepadanya. Mau kada mau kita bergerak untuk paasian buat Allah. Tangan kita timbul mengetik tasbih,
Mata kita timbul melihat nang baik, muntung kita timbul bisa sambat nang baik, talingnya timbul dengar nang baik. Kenapa? Ilmu Rasulullah sudah masuk di dalam diri kita. Nah, ini diantara keutamaan keistimewaan, keajaiban maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiranya cukup itu yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan perkumpulan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua yang hadir dosa-dosanya diampuni Allah, dosa mama abahnya, keluarganya, jiran tetangganya, muslimin muslimat semuanya diampuni Allah. Dosa-dosa baik yang besar maupun yang kecil semuanya diampunkan oleh Allah. Allah Ta'ala berikan kepada kita umur yang panjang penuh dengan keberkahan. Allah Ta'ala sehatkan badan kita, rohani kita. Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Allah jadikan kita sebagai hamba yang selamat dunia sampai akhirat. Allah jadikan anak cucu kita saleh salehah, membawa keberuntungan dunia sampai akhirat. Allah Ta'ala tidak mewafatkan kita, mudah-mudahan sebelum kita bertemu Nabi Muhammad SAW. Tidak meninggal dunia kita melainkan melihat wajahnya Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia kita melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Hingga kita berharap kepada Allah, ya Rabb, ketika kami nanti akan meninggal dunia, hadirkanlah Rasulullah untuk memimpin kami mengucapkan kalimat talqin la ilaha illallah. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ini dapat disampaikan, minta ridha, minta halal, minta maaf luar biasa berataan kalau ada salah khilaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.